Jikesuba. Jangrapara Jikesuba. Music light, ei, uara pakna. Chakgitchak dakgipare. Iano bridge dongaming, indiba namen nikatjajok mande bang·a. Iarang dokanrang. Hi. Hi. Photo bujangon dike cycle-on gadu gadu photo-ko bro. Saksarang sakgni tak bro. Baru nak tumu nei. Gilja matchotjokode. Rima 40-ni Jikesubani da·o stewardrang misemo ong·katkengjok. Mitamrang uniform gankuja. Mitamrang da·o ra·na iangenga. Ia chingni Jikesubani burang 2022-ni ian skanggipa Kirma 40-ni Jikesubao burang rikchenggipa. Matchotangjok ia pandalkoba. Adita sobairang jam·ani matchotaignok. Majongsa Tea Hotel-niko chinga da·o jatra ka·na amenga. Iara mitamchi dongjok chingna skang. Oi.